Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Mon Town NST Colony etu jaga te rati te dangor jui te ulaishe aro etu para 19 ghor khan tu jolai kena khatam kurishe koina khobor janai ase. Sources hisab te khobor te etu janai pa ase, January 13 tarik phijor phane Mon Town te NST Junction Tomphang Ward etu jaga te jui dangor ulaishe aro etu jui para 19 ghor khan tu completely jolai kena khatam kuri dishe enika koi ase. Etu hadsa hoa piche te Mon laga Extra Assistant Commissioner ER Mao Homchai tai para ahi kena verification tu kurishe aro tai verification kura time te etu janishe koi ase, rati phane jui tu ulaishe aro etu jui tu 4 ghanta nishina julishe enika koi ase. Etu piche te jui ke tu nibai dishe, hoile bi choita residential ghor manu para thaka aro 13ta shops, 13 dukan etu khan tu sob juli kena khatam kuri dishe koina khobor janai ase. Verification kura piche te ADC para koi ase, etia duita fire tender, ekta chutu aro ekta dangor, etu khan tu ahi kena jui tu nibaishe koi ase. Ekta 100 RCC BRO Greve laga water tank aro ekta tanker tu 27 Assam Rifle etu khan laga aishe aro tai khan para locals khan logote mili kena jui tu nibai dishe enika koi ase. Etia investigation tu choli ase, jui tu ki nimite ulaishe etu khan laga opor te investigation tu choli ase aro kiman loss hoishe aro loss hoa khan ke modot kuribole etu laga kam khan tu jari ase koi kena khobor janai ase. First Nagaland Super League Football League khelibo thaka laga opor te Nagaland laga Chief Minister tu aishe aro footballers khan ke Chümoukedima te log kurishe koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor di etu jani paise, Nagaland te first time etia Nagaland Super League etu tu Chümoukedima te khelibole ase aro etu nimite Chief Minister Shri Neiphiu Rio tu bishi khushi pai kena etia Chümoukedima te January 13 te football stadium te aishe aro tai khan tu players khan logote log kurishe enika koi ase. Players khan ke log kura piche te Chief Minister tu bishi khushi paishe aro tai laga X te bi tai para post kurishe, Nagaland tu etia first professional league etu tu state te khelibole ase aro etu para bishi football professionals khan te ulabo paribole akha ase enika koishe. Chief Minister logote Abu Mehta, Advisor to Chief Minister and Vice President of Athletic Federation of India, official Sports Department para aro Nagaland Football Association laga official aro local community laga representative tai khan bi Chief Minister logote ahi kena sports khela manu khan ke log kurishe koina khobor di ase. Nagaland laga Super League etu tu 28 January para loi kena 31st March 2025 tak khelibole ase. Aro etu tu 107 Doctor T Ao laga birthday etu din para shuru kuribole ase. Aro etu Super League laga prize tu rupees 1 crore tak te arrange kuri kena ase koi kena khobor janai di ase. Institution khan tu Kohima te Republic Day te visit kuribo thaka laga opor te etia Deputy Commissioner para January 16 tarik te meeting tu call kuri ase. Sources hisab te khobor di etu jani paise, Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikant tai para information tu pathai ase, etia NGOs khan logote meeting tu Republic Day te home aro institution etu khan laga NGOs khan laga visitation kuribo thaka nimite tai khan logote meeting tu call kuri ase koishe. Meeting tu 16 January 2025 phijor 11 baji DC Conference Hall Kohima te kuribole ase. Etu nimite etia kun khan NGOs khan laga naam tu mention kuribole ase, etu khan tu sob present kuribole janai ase. NGOs laga etu president khan ke invite kuri ase, Nagaland Contractor and Suppliers Union, Pulebeze Club, Lion Club, Royal Club, Classic Club, Rotary Club, Gorkha Public Panchayat Kohima, Hindu Kalyan Samiti Kohima, Indian Red Cross Nagaland State Branch, Kohima Chamber of Commerce and Industry, Kohima Masjid Committee, aro Nagaland Contractor and Suppliers Union. Etu kiman NGOs mention kurishe, etu khan laga president khan tu meeting te positively attend kuribole janai ase koi kena khobor janai di ase. Assam Koilaghat laga hadsa hoa piche te etia Koilaghat malik laga maiki Kanika tu Assam chhori kena polai jaise koi kena khobor janai ase. Sources hisab te khobor di etu jani paise, Dima Hasao Autonomous Council Chief Executive Member Debolal Gorlosa laga maiki Kanika Hojai, kuntu etia illegal coal mining etu Umrangso etu jaga te hadsa hoise, etu tu tai para illegally cholai thakise koise, aro etia tai laga opor te chanbin kuribole thaka piche te tai tu etia Assam chhori kena polai jaise enika koi ase. Etu illegal mine te ki hoise koise koile tu nou jon ke tu tate phasi jaise aro char jon tu muri kena dead body paise aro pas jon la tu etia tak dead body nopai kena thaka etu hadsa hoi thaka laga malik laga maiki ase. Tai kile Assam chhori kena polai jaise enika koise koile tu tai laga opor te tu FIR tu lodge kuri kena ase. Etu nimite tai tu arrest para bachibo nimite Sunday te tu tai laga ghor aro state tu chhori kena dusra jaga te bahar te polai jaise enika khobor pai ase. Khobor tu etu jani pai ase, Sunday te Sarminder Karbi Apai, SKA koi kena etu khan apex body Karbi community laga ekta ase, tai khan para Umragaon police station te Kanika laga against te FIR tu lodge kurise enika koi ase. Kile FIR lodge kurise koile tu Kanika para etu coal mine etu cholai thakise, kuntu jaga te manu khan phasi kena muri kena ase, etu tu illegal ase enika koi kena tai khan para tai laga opor te FIR tu lodge kuri thakise aro investigation tu suru kuri kena choli ase koise. Etu nimite tai tu arrest kuribo nimite bohi kha para tai tu polai jaise enika koi ase. Kanika, tai laga partner Punish Hojai aro tai laga mota Debolal Garlosa, tai khan laga tinjon laga opor te tu Dusra Welfare Society, HPWS, Halil Progressive Welfare Society, etu khan para bi tai khan laga opor te Sunday te FIR tu lodge kurise koi ase. Tai khan para FIR lodge kura tu Kanika khan para etu tu illegal mining tu Umrangso etu te khola tu Supreme Court laga Green National Tribunal etu order laga khilaf te jai kena tai khan tu illegally mining laga etu tu trade business tu kuri thakise koi kena tai khan laga opor te FIR lodge kurise koi kena khobor janai ase. India para ekta manu Russia aro Ukraine laga larai te front line te larai kura time te muri jaise koi ase. Etu manu tu bishi mohina para ghor te wapas jabo koi kena government ke mang kuri thakise koi ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, India laga Kerala state para duita chokra tu Russia te kam kuribole jaise aro tai khan tu Russian army khan logote mili kena Ukraine te front line te larai kura time te ekta tu murise aro ekta tu bishi bia para zakham pai kena ase, enika khobor pai ase. Khobor hisab te enika janibo ase, etu mura manu laga nam tu Binil ase, tai tu 32 sal laga Wadakcheri, Kerala, Thrissur district, etu laga tate thaka manu ase. Aro kun zakham paise, etu manu laga nam tu Jain ase, aro tai tu 27 sal laga, aro etu tai bi same region laga ase, enika koi ase. Olop din age te Binil laga family khan tu khobor tu paise koise, Russian army khan para enika khobor dise koise, tai khan laga chokra tu etia drones attack para zakham pai kena hospital te admit kuri kena ase, enika khobor pai thakise koise. Hoile bi olop piche te khobor pa piche te tai khan logote contact tu kuribo napara hoi jaise. Aro Binil laga maiki kun laga nam tu Joyce ase, tai tu Indian Embassy Moscow te thaka etu khan logote information tu kuri thakise, aro tai laga mota khan ke tu India te wapas anibole bishi koshish kuri thakise koise, hoile bi nopara hoi jaise, enika koi ase. Etu ekla nohoi, hoile bi ja sal September para loi kena etu duita chokra tu Indian government aro embassy khan ke request kuri kena tai khan ke jaldi hi India te anibole koshish kuri dibi koi thakise koise, hoile bi etu khan nopara age te ekta tu murise koi kena khobor janai ase. Khobor tu iman te shesh kuri ase, jaldi notun khobor loi kena update kuribo. Kunba manu channel notun sai thakise koile tu subscribe kuri dibi.